Tili ndi Mulungu amene salephera. Tili ndi Mulungu amene salephera. Tili ndi Mulungu amene salephera, amene salephera, amene salephera nthawi zonse, nthawi zonse. Amen. Yesu wanga salephera. Ah, amen. Yesu wanga salephera. Amen. Yesu wanga salephera. Yesu wanga salephera. Yesu wanga salephera nthawi zonse. Masana ano ndikulandireni nsoni ana a Mulungu pano pa Mkate wa Moyo 21 days prayer and fasting. Tili m'slogan imene tikunena kuti 2025 ufumu ubwerere kwawo. 2025 ufumu ubwerere kwawo, ufumu ubwerere kwawo 2025. Muli bwanji ku overseas Africa? Muli bwanji? Nsanje kuno kwabwino, kungotentha basa around 40 chakuti. Lero tikufunabe mvula and nchopempherera chathu, mwina tisanatseke fasting tidzapereka umboni kuti chimvula chija chagwa paja. Lero tikumfunsa Mulungu amene kuti mutikomere mtima, mutipase mvula, ndikuti imene iyamba ngati si lero, mwina ndi mawa, mwachikhulupiriro. Wow, ndinako kutsimikizika mtima kuti wina wachali ndi umboni. Ndiyapempha masekretary kuti atipaseko ola ya umboni. Mwina pano pata hafu tudusa kale, mwina kaikhala mmawa, koma day ina iliyonse wiki inoyo, paja wiki timayamba lero, ndikuti kuperekedwa mpata. Achitanji Mulungu? Tifuna umbonitu wa 21 days prayer and fasting. Sikuti mutuza kuti wa chaka cha 20 20 2015. Ah, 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 ah. Tifuna kuyambira pa 2 mpaka na pano, zimene mwamba kupembedzera, Mulungu achitanji? Akudabwitsani ndi chani? Pali umboni wanji pa moyo wanu? Zimene tikuzifuna mu testimony imene mungayipereke mawa ndi mkwecha imene masekretary atipase dongosoloyo. Lero pa lunch ndi nchakudya cholimba. Lero tonena kuti Mulungu sataya wake. Mulungu ameneyi sataya wake. Funso nkumale, inuyo ndini wandani? Ndini wa Mulungu kapena ndini wa wina wake? Tandilondani, ana Mulungu. Eliya aundidabwitsa. Eliya akusuntha mtima wanga. Mukutha kuona chikhulupiriro chimene Eliya ali nacho. Atadakumba ngalande, kukumba ngalande pamalo ponse paja, ngalande kukumba yozika kwambiri. Pamene ankauzaona kuti tengani madzi mudza, ati mbiya, dzimitsuko dzukudzuku, zimadramu 4, kutunga ndikuthirapo 1, akuti bwerezanisoni, kutunga ndikuthiranso, ati bwerezanisoni kachitatu, kutunga ndikuthira mpaka na madzi mbe mbe mbe. Nthawi idakwana. Pemphero ya Eliya ndi pamene mawu atiti tipaonenso pamenepa. Adapemphera bwa? Haleluya! Akuti, "Atate, nthawi yapano chothamanga ndikuchita mopaza. Zikomo chifukwa ndinu Mulungu. Mumandimva nkale ndikamapemphera, mumandimva nkale. Ndilibe nanu balance, zonse Mulungu mumamva. Let me ndiwerenge verse number 40. Osati 40, ndibwerere mbuyo pakuti ndathamanga kwambiri. Osati 40, koma ndiwerenge verse number 36. Ndipo kunali nthawi yakupereka nsembe madzulo, Eliya neneli anasendera nati, "Yehova Mulungu wa Abrahamu, Isaac ndi Israeli, lero kudziwike kuti inu ndinu Mulungu wa Israeli, ndi ine mtumiki wanu, kuti mwa mawu anu ndachita zonsezi. Ndimvereni Yehova, ndimvereni, kuti anthu awa adziwe kuti inu Yehova ndinu Mulungu, ndi kuti inu mwabwezeresanso mitima yawo." Pamenepo moto wa Yehova unagwa nutentha nsembe yopsereza ndi nkhuni ndi miyala ndi fumbi, numweretsa madzi anali munchera. Praise God. Omvera, sataya wake alibe kaso Mulungu ndi kuchuluka kwa neneri ya Bala, alibe kaso Mulungu ndi kuchuluka kwa zimfiti, alibe kaso Mulungu ndi kuchuluka kwa mahule pa dziko pano. Sataya wake. Olo kuli chimpwirikiti, kuli chimpwirikiti, njala itavuta bwanji, Eliya adadya. Njala itavuta bwanji, tamverani, palibe aneneri a Mulungu adadyetsedwa ndi munthu mmodzi. Anthu 100 kudyetsedwa ndi munthu mmodzi, Obadiya. Sataya wake Mulungu. Taonani apa, anthu 400 kupemphera, Mulungu wawo osayankha. Munthu mmodzi yekha atasendezesa, atayika madzi, ndi akunena kuti mwapemphero simple, yachidule, pamandidalisa ndi apa, "Atate, mumandimva nkale. Lero lerolo kudziwike kuti inu ndinu Mulungu, and kudziwike kuti inu mudandituma ndine, and kudziwike kuti mwabwezeresanso mitima ya anthu awa. Kudziwike lero. Ndimvereni Chiuta, ndimvereni Yawe, ndimvereni Baba." Akuti pompo moto wa Yehova udagwa nuyaka kupsereza nsembe, kutentha ng'ombeyo, kutentha nkhuni ndi miyala, kutentha, kutentha, ati ndi fumbi yomwe. Ndi Mulungu amene ife timpembedzayo, Mulungu wopsa. Ngati mwayitsata bwino breakfast mmamawa, anatsindika kunena kuti mtumiki Eliya, mneneri wa Mulungu Eliya, dzidampweteka kuiona Israeli itachoka pamaso pa Mulungu. Dzidampweteka Eliya kuona anthu akupanga phada. Ndi Eliyayo adati, mwina kusimbwa kumene kufa kuti mukukolola, kunyada kumeneko chifukwa cha madzi a Mulungu. Ndiye adatseka, adalamulira. Ndimakondolera nthawi zonse, ndimene ndi topic ya mawa. Amene mumamvera uthenga mawa ku Mkate wa Moyo group, ngati kulibeko, talowani ku Mkate wa Moyo group. Ngati kulibe, mulowe ku Mkate wa Moyo group. Mawa ndili kumeneko kumamawa kwambiri pa nkhani imeneyi, chifukwa ndi gawo la pemphero. Eliya akubwera podzatseka mvula mwaulamuliro ndi mphamvu zimene ali nazo mwakudzodza. Akunena kuti, "Atate, dziko lafika pa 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 pakakasi, lafika poipa, lafika poonongeka, lafika ponyansa. Mvula isagwe mpaka na ine ndidzanenenso kuti igwe." Mulungu amamvera ana ake. Pompopompo Jehova adatseka mvula, ndi chimene chidapangisa kuti anthu akulukutike. Mvula ija idatsekedwa, sinagwe pa zaka 3.5. Israeli kudabwera chimpwirikiti, masautso, mavuto, kukulukutika, kusauka. Dzinthu kusokonekera, chuma kusokonekera, mvula kulibe. Kutako akamasimbwa maiko olemera awatu chifukwa cha madzi a Mulungu. Madzi akangouma a Mulungu, palibe chimene chingachitike. Olo ulimi wanthirira umatheka chifukwa cha madzi a Mulungu. Mudziwa kumwamba akhoza kuumisa madzi a nyanja zonse tsiku limodzi, kuumisa nyanja zonse pa dziko lapansi pano. Ati abusa, mpaka na Indian Ocean akhoza kuumisa Mulungu, zimene jagwa Lake Malawi ujagwa, dziko kubwera pakusakala. Ndiye Mulungu adadzichita zimenezo. Dziko idafika pakusakala, njala kusokonekera, anthu kudya zosayenera kudya, mpaka na chimpwirikiti. Dziko idasokonekera, njala, njala, kudali njala, anthu kuvutika, anthu kuzunzika. Masiku amenewo zaka 3 mvula osagwa. Haleluya! Ndiye Mulungu ankamulankhula Eliya, ngakhale zinthu zavuta, ndalamulira makungubwi kuti akudyese. Eliya, chita zakuti. Eliya, chita zakuti. Eliya, chita chakuti. Ndakulamulira, ndalamulira mkazi wamasiye akudyese. Eliya, chita. Mulungu ankadyesabe. Ndiye mtumiki amanena kuti olo zitavuta maka bwanji, olo chilala chitakhala 2 years, ana Mulungu, ndikunena za ana Mulungu, Mulungu apasa chakudya, tidyabe. Mundimva kaya ana Mulungu? Eliya kundidalitsa kwambiri, sakufuna kuti pamawa awa adzakhale ndi liwu akuti tasenderani kuno, tasenderani kuno, tasenderani kuno. Akuti janthu zonse zija zidasendera, Eliya nkukhala pakati. Atasendera, gawo loyamba ndikuona ine ndi dongosolo. Ana Mulungu amafunika kukhala adongosolo. Ana Mulungu sachita zinthu mwaphuma. Ana Mulungu amakhala okhazikika pakuchita zinthu. Taonani, atasendera munaja, Eliya adatenga miyala, miyala 12, kuyimirira mafuko ana a Israeli. Adayika pansi miyala ija ndikumanga guwa la nsembe. Atayika miyala nkudzamanga guwa la nsembe, Baibulo ikunena kuti atamaliza kumanga guwalo, chidachitika ncha? Adayika nkhuni. Mafunika nkhuni. Miyala ayika, guwa amanga, kenako akuyika nkhuni. And atamaliza kuyika nkhuni, pamwamba pa nkhuni ndi pamene pakuyikidwa ng'ombe kapena kuti nyama yoperekedwa nsembe. Kenako atamaliza kuyika nyama ija pamwamba paja, ayika nyama pamwamba paja ya nsembe ija, Baibulo linakuti adauza aneneri a Baala ndi mbumba ina ya ana a Israeli kuti mene zililimo pofunika kuti tithirepo madzi. Satayawo ake tithirepo madzi. Baibulo linakuti adauza munaja, tatengani madzi muthire. Kwatenga madzi, kuthira pamene paja mitsuko ingati? Ati inayi. Nkwauzanso kuti tabwerezani, kukatenganso nkudzathira. Nkwauzanso kuti tabwerezani, nkudzatenganso nkudzathira. Haleluya! Kuphatikiza idakwana ngati 12, miyala ija 12, mitsuko kandi zidebe kandi madramu othidwanso 12. Akuti ponse paja padali madzi mbe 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 mbe. Nde malemba unena kuti muganiza bwanji, ma intercessor? Muganiza bwanji? Madzi mpaka nakuyenderera, ndekuti moto ngayakenso pamenepo? Olo atati mwina mwake pansipo pali moto ulipo, wazima. Adachitiranji zimenezi Eliya? Amafuna kuti azindikiritsa Aisraeli kuti kuli Mulungu opsa kwambiri, Mulungu wodabwisa. Kungothira madzi kokha kuja, aneneri a Baala adati, a Paulo ndi utsomwe sungapezeke. Apa ndiye kuti moto sungayake, madzi ali mbe, ati mpaka nakudzadza mchera, kudzadza madzi mbe mbe, kuyang'ana nkhuni zija kukha madzi, kuyang'ana ng'ombe yonse ija madzi madzi madzi, kuponda pamalo ponse paja matope okhaokha, nkhuni zonse zitanyowa, pamalo ponse paja madzi ali mbe mbe mbe. Maganizo awo awo munthu nkumanena kuti apapa ndikuti basi, apa ndi pang'ono pomwe sungayake. Amayenda ngati madzi, ndiye Mzimu Woyera. Madzi aja ndi Mzimu Woyera. Amayaka ngati moto, Mzimu Woyera. Talondani, pali minofuto apa. Sataya wake. Ndikufuna ndikukulimbikitsani. Eliya anali yekhayekha. Mulungu adalibekanso ndi kuchuluka kwa aneneri a Baala. Ndikunena ndi ena muli nokhanokha kuntchito kwanu kuja, nokhanokha osunga chiyero, nokhanokha kumtundu kwanu amene mukupemphera, and nokhanokha amene mwasala kudya m'banja lanu, nokhanokha amene mumalimbikira za Mulunguzi, and ni nokhanokha amene mumamkonda Mulungu. Tamverani, sataya wake. Musadere nkhawa, musataye mtima, simuli nokha, muli ndi Mulungu. Eliya sadaope, Eliya sadachite mantha, Eliya sadanjenjemere, Eliya adayimabe nji pamaso pa Mulungu. Mudziwa chimene chidachitika? Pompo Eliya moto utayaka adati agwire aneneri a Baala, adapha munthu mmodzi, adapha anthu opusa opembedza zinjoka, opembedza zopanda ntchito, kuwagwira, kuwaumbudza, kuupha. Sikuti adapha yekha iyayi. Mudziwa chozizwa chikachitika ena amadzuka. Mukudziwa nthawi zina zofinyidwa ana Mulungu ena amabisala kuoneka ngati si ana Mulungu, ali ana Mulungu. Pena chizunzo chikakula ma intercessor amakhala ngati si intercessor, ali intercessor. Zoti ni Mkhristu osaoneka ngati ni Mkhristu kuopa kuphedwa. Jezebeli ndi Ahabu atavuta, ma believer ambiri adabisala kuoneka ngati osapota Ahabu koma asali ana Ahabu. Even Obadiyayi adathandizanso kupha amene adadzuka, adadzuka ana Mulungu mu Israeli, adadzuka amene adali ndi chiyero mu Israeli, ati gwirani. Ndiye kuti padali anthu ambiritu, gwirani aneneri a Baala. Adapheka. Ndiye kudali kugwira, kudali kupha. Dziko lonse lidadziwa, Jezebeli adadziwa, Ahabu adadziwa kuti kwavuta, kwavuta. Mulungu wathu ndi wabwino. Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri amene sadzatitaya, sadzatisiya. Ngati inuyo muli wake, sadzakutayani. Poyamba ndinafunsa kuti inuyo ndinu wandani? Ndinene pano poyera, aliyense pano ndi munthu wa wina wake. Ku group ya Sons and Daughters ndimanena kuti pali slogan imene ndimakonda kuyigwiritsa ntchito ndikamaphunzitsa mawu opezeka mchipangano chatsopano kuti inu ndinu mbadwa, ansembe achifumu, mtundu oyera mtima, anthu amwini wake, anthu amwini wake. Ndinu wandani inuyo? Ndinu wandani? Ngati muli wa Mulungu sadzakutayani. Ngati ndinu wa Khristu Yesu, Khristu Yesu sadzakutayani. Ngati muli wa diabo, ndiye kuti Mulungu adzakulekani. Ndinu wandani inuyo? Inde ku dziko kuli njala, inde dziko lasokonekera, inde dziko lafika pachiwawa. Funso langa nkumati, ndinu wandani? Ana Mulungu adadyesedwa nthawi yachiwawa. Chilala chitakula, ana Mulungu adadya. Kudali njala, njala yopsa kwambiri. Mudziwa njala imapupwisa, njala imambwambwanisa. Munthu wanzeru amaoneka ngati wopanda nzeru. Njala imagwesa nkhope, kuseka munthu amalephera, amaita kukoka mtima. Njala sanadye, sanadye, milomo imatuwa, njala imaondesa. Njala, njala, anthu amagulisa katundu amene ali naye. Njala, njala, wanzeru amaoneka ngati wopanda nzeru. Ndikulimbikitseni, sataya wake, sataya wake. Bwanji lero tisiyane pamenepa? Musachite mantha ayi. Mulungu amene sataya wake adzayimabe nanu and adzachitabe nanu. Osachita mantha foti aneneri a Baala achuluka. Musachite mantha foti choti zimfiti zachuluka. Imanibe pamaso pa Mulungu. Olo njala itakula bwanji, Mulungu akudyesani, sataya wake. Olo matenda achuluka bwanji, Mulungu akutetezerani, sataya wake. Olo zinthu zalimba kwambiri pa dziko pano, musataye mtima, Mulungu ameneyi sataya wake. Mkakamireni, mgwiriziseni, mpembedzeni, khalani ngati Eliya, osachoka pamaso pa Mulungu. Kaya dziko lonse ichimwe, inu nokha sungani choonadi. Kaya azimayi onse adzigonedwa, inu nokha musamagonedwe, lemekezani banja lanu. Kaya azibambo onse ni mahule, inu mukhale mzibambo mkonda Mulungu. Anthu onse akuba, inu musabe nawo. Khalani wake wa Mulungu, chifukwa Mulungu ake sataya. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu. Uyu ndi mwana wanu, uyu ndi wanu uyu, akakamira inu. 21 days ali pa maondo. Jehova, ndikupemphera, musantaye. Ali ndi nyengo zina zosamvetseseka, musantaye. Mgwiriziseni Jehova, mpambaniseni, musantaye. Mumuonekere mwapadera Jehova, musantaye. Chaka chino chikhale chaka chaka chobwezesa ufumu, musantaye. Nsinthirani nyengo, mkomeni mtima, musantaye. In Jesus' name we pray, amen and amen.